Padahal niki tiang nunas né kondén-kondén ngantén 12 mani, lah kurang sajan. Dodo dengki-dengki karena apa? Hasil rezeki ragané tidak terlepas dari doa seorang istri dan seorang wanita. Makanya titiang ampura saja, tiang niki pidan, Bu, ngigel semeng ke semeng mara mulih. Persis cara jani, purnama kelima semeng berangkat, semeng mara mulih, Bu. Kan jumah dari nak muani dia kéngkén, pasti donné kéngkén. Remuan ke kurang, jemah kan tas ke ngigel, baju mus. Bu, pijet batis géné kopi takon beli. Kéngkén ni paigelnya kedék nyama di Seribu Pati. Gitu idam nak muani. Uling pidan tiang ngigel. Je terus kan jumah nepo iya masaré ke, Bu, kedat basang dia nak muani. Oh, kéné ke dia jumah medem ngamah ke mapayas ya. Ya kéné uno nyi magaé kok mau. Cang jumah ngoyo kok cara nyi pang medem-medem kéné nggih. Nyi magaé, je seket nyi magaé, ben mani ni bong magaé. Di Indomaret magaé. Padahal bulan April ke so. Indomaret. Berarti kedaluwarsa ya tuh udah. Ini kedaluwarsa. Maret, April, Maret. Makanya kita Indomaret magaé bulan April ke so. Makanya magaé bunyi semua ya mau berangkat magaé. Ya malu berangkat magaé, cang coba ke jumah ngoyo. Wih, malu tawang ke berat nak lu. Semeng baru bangun ke nyampat. Suud nyampat, man beli pada madan ke peken. Suud ke peken nyakan, suud nyakan bin ngepel. Suud ngepel panak bangun pandusan. Suud panak bangun pandusan nggak salung pakaian. Suud salung pakaian bin lagu banten sai ban. Suud banten sai ban tongén man ngatur né, bang atau iya masuk, atau iya masuk mulih banten sai pengaturan. Suud ngatur tongén pragat, mang ama siap, mang ama cicing, mang ama céléng, mang ama kedis. Malu pragat to kono istirahat deh nanang begelurang. Hel, dia nang kopi, ben dia nang kopi. Tongén pragat to mémén sa begelur pel, dia sa bubuh, ben beli bubuh. Malu sa kono istirahat, nanding canang. Tongén, ben nanding canang. So nanding canang, malu kono istirahat, panak boleh masuk, ben moreng taluh. Moreng taluh, so moreng taluh. Malu kono istirahat, sanya ben ngatur canang. Stres, stres. Yén ni kanti cang awai ke cang nganu nyemak gaé naluh bisa lengar cang. Anggal telepon cang kurang cang lo mulih ni. Suud ni magaé di Indomaret bulan April ni. Mulih yo. Mulih. Iya kan cuma nyetedoh yo. Cang nyetedoh yo kau. Nyetedoh cang blek langsung ini blek. Ayang. Wah, karena loro kan ayang. Ini apa ini nanti? Weh, kita ban wol, wol, wol. Nah, beh, ibu ini cara sedih romantis. Nah, ada lagi ide pelih pasti yang paling romantis. Ayang. Dia lah sedih, mulai serius. Ayang. Beh. Ayang. Mohon maaf ya, kemarin Wi hilang. Apapun yang Wi orangkan. Romantis ya gini. Wi mengidentifikasikan diri dengan kamu mau medih. Apa aja kena kamu, apa aja dot kamu, Wi akan ketuwutkan.